slnko skloní, na hore hroní. Chce sa mi spievať, zomrieť aj žiť. Keď sa slnko skloní, na hore hroní. Túžim sa k nebu priblížiť. Na tráve ležím a snívam, o čom sama neviem. V tom vánku, čo ma kolíše, keď je slnko najnižšie. Najkrajšie stromy sú na hore hroní, to tiché bratstvo vraví. Áno, to je dievča. Ľahni. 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 Nie. Stará je. Učím sa sama. Hovorím o tom. Dobrá, ličíkom. Si bohujú, počkaj. Náš rozhode. Nie, neštekala. Teraz čeká, že našla ju. Hovor, náš rozhode, ja štekám. Teraz chujovi. Radíš, že našla ona teraz musí vyštekať. Ona bude štekať do tej strany, keď chujo nepovie dosť. Ona teraz musí vyštekať dotiaľ a ona volá toho majiteľa, že to zapomíš. Teraz chujo to bude, nepríjemne, do tebe štekať, že našla ju. Chujovi pije pivo a potom pôjde k nej. Budapešť, príde ohlasy. Zmizni mi zo záberu. Kopni ho do členka, čo sa obojíš? Ako sa máš? Ty sa pochvál, dceru mám peknú. Oj, Áno, máš ju tu? Kde? Šokovej, furt. Pravda. Nie, tady to počkaj. Máte opět. Nie, vieš čo, krčo máme? 4. No, 4. Nie jednu. V Laviciach, v Rakutovciach, v Majeri, v Šalkovej. No, ale je toho veľa, vieš. Keď sme najlepší zárobok. Ako? Najlepší zárobok. No, pravda. A nervy, vieš, že No, tak jasné. líti. Máš za tú klobáku. Keby som vedel, tak si to nechcem dať, že vytočí viacka. Môžeme! Aj vy nedobýva. Hej! Hej! Čo? Ja pribrzdím. Ale pribrzdil. Taký je aj dosť vážny, už ho bere dosť nechod.
Byli jsme spolu jenom několik chvil, podivný nepokoj tu po tobě zbyl. Říkám si, tohle se mi snad jenom zdálo, vůbec tě neznám, vím o tobě tak málo. Jsi krásnější než růže, jsi žár, z níž mám teď úžek. Jsi dálka, v ní se ztrácím, jsi nestálá jak tažní ptáci. Na okno rtěnkou si mi napsala vzkaz, až půjdu kolem, tak tě navštívím zas. Žiješ jen z náhod, žádné sliby a plány, nemyslíš na zítřek a lásce se bráníš. Jsi krásnější než růže, jsi žár, z níž mám teď úžek. Jsi závratná jak mýty, jsi noc, v níž jedna lampa svítí. Jsi krásnější než růže, jsi žár, z níž mám teď úžek. Jsi závratná jak mýty, jsi noc, v níž jedna lampa svítí. Možná tě potkám jednou na cestě zpět, mezi tím uplyne 100 světelných let. Budeme se zdravit jak dva náhodní známí, už ani záblesk touhy nepohne s námi. Jsi krásnější než růže, jsi žár, z níž mám teď úžek. Hej! Hej! Môžeme! Hej! Nie, to nemusí. To je jedno, aby neublížilo. Povedz si, že to bude. Čo, ani taký tým, ale to tak nesmie. Neublížila. Chyba už ani nechce. Ale keby si chcel odísť, tak môžeš odísť, pustiť? Že deti prišli, že odkazujú, A keby chce odísť, tak ho pustí odísť? Či ho chňapne? No, ale môže Bude odísť? pri ňom štekať stále. Ale on keby začal utekať, tak... Tak ho chytí. Aha, tak ho vtedy len chňapne. Aha. A keď tu poviem, budeš šprintovať, hej? No správ, heja, heja, povedz jej, drž. No, heja, heja, správ, krič, krič, kridaj, kridaj! Môžeme! Ani vy Môžeme! Hej! Hej! Ja pribrzdím. Ale pribrzdím.